Hei whakakōpani ake, e anga ana tā tātou terenga reo irirangi Māori ki Te Waipounamu i te rā nei, ki te kite e aha ana ngā hapori o Ngāi Tahu whānui i te wā o te rāhui. E pāho tonu ana a Tahu FM ki Ōtautahi, engari ko te pāhotanga ki Waihōpai me Ōtepoti kai te mānawatia. I runga i te mōhio kai ērā takiwā te nuinga o ngā kēhi mate Karauna o te rohe. I tēnei wā tonu, kei reira tonu ngā wangawanga, ngā mānukanuka i tēnei wā mō tēnei mate e huri haere ana. Ko tāku noiho, he ara whakawhiti ki a rātou e noho ana ki roto i ngā takiwā. Ko tāku mahi, he tuku i ngā kōrero, i ngā whakaaro, i ngā tohutohu, me pēnei, me pēnā, ā, i tēnei wā nei, ā, kia noho haumaru ai tātou i roto i ō tātou kāinga. Ia rā ka whakarite he uiuinga ki roto, ā, ā, ka uiuitia ngā rangatira o Ngāi Tahu, ā, arā, mā ngā, mā, mā ngā rangatira o Ngāi Tahu e, e tuku atu ō rātou kaupapa kei roto i ō rātou takiwā. I pai, i pai te whakarongo ake ki ngā whānau e noho haumaru ana i roto i ō rātou ake kāinga, ka mutu, Ā, ko te taha ipurangi, ko te taha hangarau te ao, ā, kua tino ara ake i tēnei wā nei. Hoi anō rā, um, āe, kei te kite au i ngā kanikani, i ngā waiata, i ngā wero, i ngā whakapātaritari i roto i tēnā, i tēnā o tātou, ā, o, o ngā, o ngā rohe kāre kore ko rongo koutou i te, um, uh, i te waiata tino papai rawa atu mai te whānau o Murihuku. Uh, aua momo āhuatanga, nē, he pai kia whakakipakipa, uh, kia mōhio whānuitia uh, e te iwi uh, kei te noho haumaru, kei te noho hari, he waka eke noa tēnei, he waka kotahi. Uh, koinā, koinā uh, te painga o tēnei noho wehewehe i tō, o, o tēnei te wā whakamohoao i tēnei wā o te noho rāhui. Nō reira, ana, kei reira ngā piere nuku, engari kei reira hoki uh, he taha whakakipakipa, whakangahau uh, hei, hei oranga mō tātou i tēnei wā.